Bankada KHUNTO iha Parlamentu Nasionál sente triste tanba to'o fulan Outubru ne'e governu seidauk selu pesoál sira-nia servisu iha frontline hodi kontra COVID-19. Deputadu Luis Roberto husi bankada KHUNTO hato'o nia sentimentu tristeza ne'e liuhusi plenária Parlamentu Nasionál tersa-feira semana ne'e iha uma fukun Parlamentu Nasionál. Ami sente triste uitoan, wainhira kuandu governu seidauk selu ba ita-nia ema sira ne'ebé maka servisu iha frontline, hanesan F-FDTL, PNTL, inklui ita-nia média privadu no média públiku sira. Ne'ebé durante ne'e dedika sira-nia an hodi kombate COVID-19 nian. Bankada KHUNTO mós deklara kontinua dignifika nafatin ekipa saúde, PNTL no jornalista sira durante implementasaun estadu emerjénsia. Ho estadu emerjénsia ida-ne'e, bankada KHUNTO dignifika nafatin ekipa saúde, ekipa PNTL, no média sira hotu, tanba sira mak sai eroi foun, tanba fó responsabilidade sira-nian konsege salva povu iha situasaun ne'ebé maka difisil tebes ba estadu ida-ne'e. Entretantu, Noé da Silva husi bankada PLP mós husu ba governu atu selu ona pesoál frontline sira, tanba durante ne'e presta servisu profisionál hodi proteje populasaun husi COVID-19. Ami-nia rekomendasaun ida maka iha ita-nia frontline sira barak maka seidauk selu. Nune'e ami husu ba governu atu bele selu ona ita-nia frontline sira ne'ebé maka durante ne'e presta ona sira-nia servisu ba ita-nia sosiedade. Entretantu, Parlamentu Nasionál, tersa-feira semana ne'e, liuhusi plenária aprova renovasaun estadu emerjénsia ba dala 19, liuhusi votasaun ho rezultadu a favór 43, kontra lima, no abstensaun 12. Reportajen Dirce Araújo, Antonino Malai, Televizaun Timor Post.